السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم، économiste. في الفيديو الجديد، الفيديو اللي عندي فيه la correction ديال l'examen ديال la microéconomie ديال semestre 1، session ordinaire ديال section A B C ديال FSJES اكادير، بالنسبة لهاد السنة هذه 2017 2018، section اللي عندهم ال prof هو الرشيدي. Donc نبداو بال réponses ديال les questions. نبداو بال question ديال ال cours. اول question: Les économistes utilisent le terme utilité avec le sens suivant. C'est la contribution d'un bien au service d'un bien-être social. C'est la valeur d'un produit avant qu'on ait fait la production. C'est la satisfaction retirée de la consommation d'un bien ou service. D. Elle concerne toutes les caractéristiques non mesurables d'un bien ou service. E. Aucun de ces propositions. الجواب الصحيح راه باين، هو C. لأن l'utilité، c'est la satisfaction retirée de la consommation d'un bien ou d'un service. هذا هو التعريف ديال l'utilité. Question numéro 2. Le principe de décroissance de l'utilité marginale suppose. علاش l'utilité marginale décroissante؟ لأن إلا شفنا l'utilité marginale كنلقاوها ديما décroissante، كتكون دايره بحال هكا، ماشي وكتنقص. Suppose شنو كتعني؟ Que la satisfaction totale va décroître au fur et à mesure qu'on consomme davantage un unité de bien. كتعني بان هذيك la satisfaction totale، يعني l'utilité totale، كتنقص وحنا كنزيدو في الزياده واحد le bien. هذه راه خطا. L'utilité totale va devenir négative، هي خطا. La satisfaction associée à chaque unité additionnelle d'un bien va diminuer. Donc الجواب الصحيح هو C. الجواب الصحيح هو C، لان كنزيدو في les unités، نزيدو ال satisfaction ديالها كتنقص. Satisfaction ديالنا، يعني ان هذيك satisfaction، هذيك المنفعه اللي كنحصلوا عليها من ال unité supplémentaire، راه كتنقص. Donc الجواب الصحيح هو C. Question numéro 3. Lesquelles des affirmations suivantes sont justes? On a une augmentation de prix de l'électricité ب 10%. Donc هنا عندنا ال prix d'électricité تزاد ب 10%. اش كانت النتيجة؟ كانت النتيجة أن la demande ديال l'eau حتى هو تزاد ب 10%. 10%، 10%، يعني هنايا l'élasticité prix croisée. علاش؟ لان عندي ال prix ديال eau، ديال l'électricité، و la demande ديال eau، prix ديال واحد ال bien و la demande ديال واحد ال bien، هادي élasticité prix croisée. اول حاجه عندنا هذا بجوج زائد، زائد زائد، بجوج تزادوا، donc élasticité غتكون positive. الا كان بجوج كيتزادوا ولا بجوج كينقصوا راه positive. الا كان العكس، واحد كيتزاد واحد كينقص، راه négatif. هنا كتلاحظوا 10%، 10%، يعني نحولها ل 1%، يعني هذا يتزاد 1%، حتى الاخر كيتزاد 1%. عندنا élasticité prix croisé de l'eau، l'électricité à l'eau égale 1. Donc هذه صحيحه. هنا élasticité prix croisé positive، يعني les deux biens sont substituables. الا كانت négative راه كيكونوا complémentaires. Donc الجواب الصحيح هو A et D. Lesquelles des affirmations suivantes sont justes? Un bien normal est un bien défini comme étant un bien dont le revenu augmente lorsque la demande augmente. واحد le bien normal est un bien défini comme étant un bien dont le revenu augmente lorsque la demande augmente. هذا bien normal. Bien normal، من كيتزاد le revenu راه كتزاد la demande ديال bien، غير هي كيتزاد بنفس l'unité، بنفس proportion. Donc هذا جواب صحيح. Un bien normal est un bien défini comme étant un bien dont la demande augmente lorsque le revenu diminue. هذه خطأ. Un bien inférieur est un bien défini comme étant dont le revenu diminue، ينقص le revenu كينقص la demande، خطأ. Un bien inférieur est un bien défini comme étant un bien dont la demande diminue lorsque le revenu augmente. هذه صحيحة، لأن bien inférieur ملي كيتزاد le revenu، la demande ديالو كتنقص. Donc الجواب الصحيح هو A et D. شوفوا ال question numéro 15. Lesquels des énoncés suivants est faux? Les courbes d'indifférence ne se rencontrent pas. هذه صحيحة، يعني ماشي قال لي كلشي على les faux، صحيحة، لأن deux courbes d'indifférence راه كيتلاقاو. Les courbes d'indifférence sont croissantes، هذه خطأ حيت هما décroissantes. B خطأ، B. Donc les courbes d'indifférence sont décroissantes، هذه صحيحة. Plus la courbe d'indifférence s'éloigne de point d'origine، plus la satisfaction du consommateur importante، هذه صحيحة. Donc الجواب هو B، هو اللي هو هي الإجابة الخاطئة. Soit deux biens complémentaires A et B. عندنا deux biens complémentaires A et B. Complémentaires يعني إلا تزاد le prix de A، la demande de B كتنقص. Complémentaire، لان complémentaire élasticité كتكون croisée، كتكون négative. شنو هي négative؟ الا تزاد واحد كينقص الاخر. Donc lorsque le prix de A augmente, la demande de B diminue. Donc الجواب صحيح هو B diminue. Soit deux biens complémentaires A et B. Lorsque le prix de A diminue، العكس، إلا prix de A نقص، la demande de B كتكون العكس، يكون تيتزاد. هنا عندنا واحد la fonction d'utilité، حدو la courbe d'indifférence. Donc هنا la courbe d'indifférence، كنشدو هاد القيمه اللي عطاني، جوج كتساوي x اس 1/2 y اس 1/2. Donc حنا بغينا y، y اس 1/2 غتساوي ليا جوج مقسوم على x اس 1/2. Donc باش نحيد هذا غندير طرفين اس 2. درت الطرفين اس 2، تبقى ليا y، هادي نشر هاد الأس 4 على x. Donc هذا هو l'équation ديال la courbe. Donc الجواب صح هو C. نمشيو ل question suivante. Un consommateur consacre l'intégralité de son revenu à la consommation de deux biens, un bien de première nécessité et un bien du luxe. Si le revenu de consommateur double, alors le prix de deux biens reste inchangé, comment sera contenu le nouveau panier de consommation optimal de ce consommateur? Donc هنايا قال لنا عندنا deux biens، عندنا واحد ال bien واحد هو bien de première nécessité ou bien du luxe. Donc هنا قال لنا le revenu هو اللي تغير، double، تزاد le revenu double، ال prix بقى هما. يعني هنا نشوفوا شنو هو التاثير ديال الزياده ديال le revenu على la demande ديال les deux biens. Donc حنا كنعرفوا بان élasticité revenu، الا كانت élasticité revenu اكبر من واحد، يعني bien du luxe. كيفاش كتعني اكبر من واحد؟ يعني ان هذيك la proportion، يعني si le revenu augmente ب1%، la demande de bien B واحد اللي هو لوكس غادي تزاد بواحد ال proportion اللي هي plus de 1%، كبر من 1%. يعني الزياده باش كيتزاد la demande ديال هاد ال bien de luxe كتكون اكبر من الزياده ديال le revenu. دابا الى double le revenu، هذاك la demande ديال هاد le bien يقدر يتريبلا ولا المهم تضرب في واحد ال proportion اكبر من هذا. بالنسبه ل bien de première nécessité، كتكون élasticité revenu كتكون اصغر من واحد، كتكون اصغر من واحد. يعني si le revenu تزاد ب1%، la demande ديال هاد le bien deux، le bien un عفوا، هذا هو le bien deux، هاد le bien un كيتزاد بواحد la proportion اللي كتكون moins de 1%. يعني الى double le revenu، راه la demande كيكون اقل منه في la proportion باش تزاد. Donc شوفوا الجواب صحيح. Donc A, le consommateur consommera la même quantité de biens par rapport à la situation antérieure. لا، لان قلنا كتغيروا. Le consommateur consommera une proportion plus grande de biens de luxe par rapport à la situation antérieure. هادشي اللي قلنا. Les biens de luxe. Le consommateur consommera une proportion plus grande de biens de première nécessité par rapport à la situation antérieure. Non. Le consommateur consommera une proportion plus petite de biens de nécessité par rapport à la situation antérieure. Donc D. Donc الجواب صحيح هو B et D. دابا نشوفوا هذا الطابلو هذا. Donc, supposons que Moha consacre la totalité de son revenu de 100 dirhams à deux biens dont le prix sont P1 égale à 40 et P2 égale à 20. L'utilité marginale de ce bien sont connues dans le tableau 1. Si Moha maximise son utilité, combien de quantité de biens doit être acheté? Donc, هنا باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا، غنخدموا l'équilibre de consommateur pour l'analyse cardinale اللي كتقول لنا بان l'utilité marginale de bien 1 على ال prix de 1 كيساوي l'utilité marginale 2 على ال prix 2، sous contrainte أن ال revenu كيساوي ال quantité de bien 1 في ال prix de 1. زائد la quantité de bien 2 في ال prix 2. Donc هنايا نعوضو بال prix و le revenu اللي عطانا، يعني ان l'utilité marginale 1، ال prix de 1 هو 40، تساوي l'utilité marginale 2 على 20. Le revenu عطاه ليا هو 100 درهم. 100 كتساوي، هنا ال prix de 1 هو 40، يعني 40 quantité de bien 1 زائد 20 le quantité de bien 2. هادي نحاولوا نبسطوها. الا بسطنا هادي تخرج ليا l'utilité marginale de 1 على جوج كتساوي l'utilité marginale de 2. هادي راه اختصرت ب 20، الا قسمت على 20 هادي واحد، هنايا تبقى لنا جوج. دابا غنشوفوا شنو هو الحاله اللي كتحقق ليا هادي، ان l'utilité marginale de 1 على جوج كتساوي l'utilité marginale de 2. Donc كنمشي للطابلو، كنزيد واحد الخانه، نحسبو l'utilité marginale de 1 على 2. نشد le bien 1، نمشي l'utilité marginale ديالو، نقسم على جوج. هو ال bien 1 هو هذا، 16 على جوج، 16 على جوج 8، 12 على جوج 6، 8 على جوج 4، 4 على جوج 1، اي جوج على جوج هي، عفوا، 4 على جوج، 4 على جوج هي جوج، هادي 2 وهادي 1. Donc غنشوفو امتى كيتساواو. اول حاجه في 8 8، هذا اول حاجه. الا ما صدقت لي هذه ننتقل للحالات الاخرين، حيت كاين 6 6 وكاين 4 4. Donc غنشوف 8، donc غنشوف هاد 8، l'utilité marginale جوج على 8 شحال كيعطيها بالنسبه la quantité؟ واحد. Donc واحد la quantité de bien 1 كتعطيني 8، وبالنسبه لهذا هي 3. Donc يعني B واحد واحد والاخرى 3، يعني واحد 3، يعني B واحد كتساوي واحد، B جوج كتساوي 3. دابا لقيت هاد les combinaisons، هادو هما اللي كيحققوا لي هاد الشرط. نجي نعوض هادي بواحد وهادي بجوج وهادي بثلاثة عفوا. Donc 4 في 1 هي 40، 40 زائد جوج في 3 هي 60، 40 زائد 60 هي 100. Donc كتحقق ليا. Donc la quantité de B 1 هي 1، B 2 هي 3. Donc شوفوا هنا قال لي combien de B 2؟ هي 3، هي لقينا 3. Donc هذا هو الجواب الصحيح، هو C. دابا نشوفوا ال question suivante. L'utilité totale de Moha à l'équilibre de consommateur est l'utilité totale. اش كتساوي l'utilité totale؟ L'utilité totale هي l'utilité totale ديال هذاك ال combinaison، يعني ديال واحد étoile زائد l'utilité totale ديال deux étoiles. يعني غنجي اول حاجه راه خاصني نحسب l'utilité totale ديال bien واحد زائد l'utilité totale ديال bien deux. Bien واحد ديما في الاول l'utilité marginale كتساوي l'utilité totale، يعني 16. Donc شنو كنديرو؟ كنشدو 16 كنزيدوها l'utilité marginale الثانيه هي 28، 16 زائد 12 28، 28 زائد 8 36، 36 زائد 4 هي 40، 4 زائد جوج 42. هيا كنبقى نزيدو. بالنسبه l'utilité totale 2 ديال bien 2، ديما في الاول l'utilité marginale كتساوي l'utilité totale. Donc 12 زيدو ل 10 22، 22 زائد 8 هي 30، 30 زائد 6 36، و 36 زائد 4 هي 40. Donc باش نحسبو هذا l'utilité totale ديال هذا، غنشدو l'utilité totale. هنا لقينا بالنسبه ل X bien واحد واحد، بالنسبه ل bien deux 3. Donc غنشد l'utilité totale ديال واحد، bien واحد هي 16، donc 16، وبالنسبه ل bien deux هي 30. ها deux، ها هو ال bien deux 30، 30، donc عطيني 46. Donc هذه هي 46، donc 16 هي 46، جواب هو 46. Donc هذا هو الجواب، هو 46، donc C. Question suivante. Le revenu de Moha augmente et devient 160. Si Moha maximise son utilité, combien de quantité bien 2 doit être acheté après l'augmentation de son revenu؟ هنايا هاد le contrainte تبدل، اما هذا بقى هو هو، هذا بقى هو هو. ال contrainte اللي تبدل، شنو هو ال contrainte الجديد؟ هو 160. Revenu جديد 40 B واحد زائد 20 B deux. غنبدلو غير le revenu. دابا غنشوفو هنا واش كاينه شي، هادي صافي راه مشات، يعني ما يمكنش تعاود، حيت le consommateur est totalement dépensé son revenu. Donc غنشوفوا الحالة اللي حاله اخرى. Donc هي 6 فين تيتساوي 6 6، فاش كيتساوى هادو، فاش تحقق لي هاد الشرط هذا 6 6. Donc هاد 6 ديال l'utilité marginale 1 هي 2، و 6 ديال l'utilité marginale 2 هي 4. Donc 2 4. Donc هنا B 1 كتساوي 2، B 2 كتساوي 4. Donc غنعوضوه هنايا، donc غنعوضوها ب2، هادي ب4. 4 في 2 هي 80، و 20 في 4 80، 80 زائد 80 160. Donc كتحقق لي ان B 1 كتساوي 2، B 2 كتساوي 4. Donc هو مطلوب مني نجبد B 2. B 2 لقينا 4. Donc الجواب الصحيح هو D. Donc هنايا après l'augmentation شنو هي l'utilité totale de موحى في هذه الحالة الجديده؟ نفس الطريقه، حنا غنشد l'utilité totale ديال 2 ديال bien 1 égale 2 اللي هي 28، نزيد ليها l'utilité totale ديال bien 3، bien 2 لقينا فيها 4، quantité 4، 4 شحال تعطي؟ 36. Donc كتساوي 64. Donc هذا هو الجواب الصحيح. شوف نقلبوا على 64 فين كاينه. Donc 64 هي donc B. دابا si le revenu de موحى augmente et devient 220. Donc هذه situation جديده، ان le revenu كيساوي 220. Donc situation جديده، donc هذا كيبقى هو، غير le revenu 220 كتساوي 40 B 1 زائد 20 B 2. نشوفوا امتى كتحقق هذه. هادو جوج مشاو، donc هذه حتى هي مشات، ما يمكنش تعاود حيت les prix باقي هما هما. Donc نشوفوا situation جديدة امتى كتساوي. عندنا 4 4. Donc هاد 4 l'utilité marginale 1 كتعطيها 3، و 4 بالنسبة l'utilité marginale 2 كتعطيها 5. Donc لقينا 3 5. Donc B 1 كتساوي 3، B 2 كتساوي 5. نعوضو هنايا، نعوضو هادي ب3، نعوض هادي ب5. 4 في 3 120، و20 في 5 هي 100، 100، 120 زائد 100 هي 220. Donc صحيحة. Donc B 1 3 و B 2 5. Donc هنا قال لي ال quantité B 1، donc هي 3. Donc هذا هو الجواب الصحيح. دابا نشوفو question numéro 15. واحد ال consommateur عنده la fonction g هادي 3 x اس 1 3 y اس 2، soit P1, P2 les prix respectifs de bien et R le revenu du consommateur. Quelle est l'équation de la fonction de la demande de bien Y؟ Donc هنايا حسبوا la demande de bien Y. Donc حنا عطانا ان U كتساوي 3 x أس 1 على 3 y 2 على 3. Donc باش نبداو la demande نخدمو ب l'équilibre de consommateur، TMS maximisation، هو l'utilité marginale de x على P 1، الحيطة قال لي P 1، كتساوي l'utilité marginale de y على P 2، لأن عطا لي P 1، P 2. Le revenu R كتساوي x في P 1 زائد y في P 2. دابا نخدمو على هذه الاولى، غنخدم غير على الاولى، صافي، نخدم غير على هذه. حنايا عندنا هاد ال fonction على شكل Cobb Douglas، a x اس alpha y اس bêta. Donc y اس بيتا، ديما هاد les fonctions هادو راه TMS ديالهم راه كيكون هاد الاس اللي فوق x alpha كنضربو في y، على الاس اللي فوق y bêta كنضربو في x. هذا هو ال TMS ديما Cobb Douglas. Donc automatiquement هاد الاس اللي فوق x هو 1 على 3 غنضربو في y، 2 على 3 غنضربو في x، كيساوي P 1 على P 2. بقى خدام نيت على هادي، غنجبد نختزلو ب3 3، غتبقى ليا y على 2 x كتساوي P 1 على P 2. Donc هادي implique غندير جداء الوسطين في جداء الطرفين. Donc يعني خدنا P 2 y كتساوي 2 x P 1. حنا بغينا y، donc y غتساوي ليا 2 P 1 على P 2 في x. Donc غنعوضو هادي في هاد la contrainte، يعني عندنا R كتساوي. X P 1 زائد Y P 2، بلاصة Y غندير هادي 2 P 1 على P 2 في X P 2. Donc P 2 غتختزل مع P 2، donc غيخرج ليا ان R كتساوي هنا 2 X P 1 زائد 2 P 1 X، donc هي 3 X P 1. هنا بغينا X la demande، donc X كيساوي R على 3 P 1. Donc هذا هو la demande de X. حنا بغينا la demande de Y. باش نقدر نجبد la demande de Y، كنشد هذا كنعوض X بهاد القيمه هادي، يعني ان Y غتساوي ليا 2 P 1 على P 2. Donc هذا غير بلاصه هاد X ندير هادي، donc X لقينا فيه R على 3 P 1. Donc P 1 تختزل مع P 1، بقى ليا implique ان Y كتساوي 2 R، Y كتساوي 2 R على 3 P 2، بقات ليا 3 P 2. Donc هذا هو la demande de Y. غنقلب على الجواب الصحيح، فين هو؟ ها هو la demande، هو الجواب الصحيح هو A. هنايا قال لنا: laquelle des informations suivantes sont fausses؟ Lorsque seul le revenu de consommateur varie alors que les prix restent constants, le TMS est le même pour chacun des combinaisons optimales de biens. هذه صحيحة، هو قال لي غير خطأ هي نكوشيها. L'utilité totale caractérisée la somme des niveaux de satisfaction associés à la consommation de plusieurs biens et des plusieurs biens، صحيحة، حيت l'utilité totale هو المجموع ديال كيما حسبنا هنايا l'utilité totale de X زائد l'utilité totale de Y، bien 1 زائد bien 2. Donc, si deux consommateurs font face au même prix, leurs TMS sont égaux à l'équilibre. هذه خطأ، ما يمكنش. Donc هذه خطأ. هذه خطأ. Si deux consommateurs font face au même prix, leurs TMS sont différents à l'équilibre. Donc هذه صحيحة. Donc الجواب الصحيح هو C، هي الخطأ. Donc هنايا question 17. Les préférences d'un consommateur sont représentées par la fonction d'utilité suivante. Soit P et P2, les prix respectifs de bien 1 et R le revenu consommateur. Quelle est l'élasticité de la demande par rapport au revenu؟ Donc هنا هذه fonction de Cobb-Douglas كتكتب على هذا الشكل: A X اس alpha Y اس bêta. ديما la fonction de Cobb-Douglas، ديما l'élasticité revenu ديالهم راه كتكون تتساوي واحد، هما حيت ال Cobb-Douglas كيكونوا bien normaux، كتساوي واحد، معروفه. Élasticité prix direct كتساوي واحد ناقص واحد، كتساوي ناقص واحد، تساوي ناقص واحد. و élasticité prix croisé X Y ولا Y X كتساوي صفر، بلا ما نتعذبوا راسنا نحسبوا. هنا واش كاين شي واحد؟ ما كايناش. Donc aucune réponse، هذا غير piège. Aucune réponse، راه ديما كتساوي واحد. Cobb-Douglas ديما كتساوي élasticité revenu كتساوي واحد، بلا ما تعذب راسكم، بلا ما تعذبوا راسكم تحسبوا. دابا les préférences de consommateur sont représentées نفس ال fonction. هنا قال لنا élasticité la demande par rapport revenu ديال Y، ديال X راه كتساوي واحد، سواء ديال X ولا ديال Y بجوج كيساوي واحد. Donc aucune réponse. La même chose pour Y، حيت راه باينه Cobb-Douglas، راه بلا ما تعذبوا راسكم تحسبوا، خدموا بهذا الشيء اللي قلت لكم directement واحد. الا عطاني Cobb-Douglas بهذا الشكل هذا، الا عطاني هذا الشكل هذا، راه كتساوي واحد، بلا ما تعذبوا راسكم تحسبوا. Donc pour la question 19, l'élasticité prix de X، ال prix، l'élasticité prix قلنا ناقص واحد. واش كاين شي ناقص واحد هنا؟ ما كايناش. Donc aucune réponse. Question 20. L'équation de la fonction de la demande d'un consommateur est donnée par. عطاونا واحد la fonction de la demande كتساوي x، donc حسبوا élasticité de la demande par rapport au prix. Élasticité demande هذه ما تطبقش، هذه خصنا نحسبوها. Donc élasticité prix هي الاشتقاق ديال la demande de X par rapport au prix في le prix عفوا على demande de X، يعني élasticité prix كتساوي. دابا غنشتقو هادي par rapport à P، donc الى هادي صفر، P واحد، بقى لينا ناقص 10 في ال prix، ونعوضو ال prix في ال prix. على x. x راه نعوضها بهادي، ناقص 10 P de x زائد 200. Donc يعني ان élasticité prix كتساوي ناقص 10 مضروبة في ال prix، راه عطاني 12، نعوضها 12 ناقص 10 في 12 زائد 200. Donc إلا حسبناها تخرج لينا ناقص 1.5، ناقص 1.5. Donc الجواب الصحيح C. ردوا البال، راه عاد ليكم A ناقص 3 على 2، راه ناقص 3 على 2 راه كتساوي حتى هي ناقص 1.5. Donc حتى هاد A راه صحيحة. Donc نتمنى انكم فهمتوا هاد l'explication هادي. غير انتبهوا مزيان مع هاد ال QCM، راه ساهل في المتناول. الله يوفقكم ان شاء الله في l'examen ديالكم. كان معكم الاستاذ كريم économiste، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.